Nani jelo nani, lamun araq balem teganggu siq setan. Anakem bakat siq kebangkrut. Anakem bakat siq meno-meni. Teriak setiap hari, Bapak Ibu. Napi unin beketuan leq kubur malaikat. Dengan kubur teketuan siq malaikat. Napi unin penceramahan no leq kubur jamaah. Apa unin malaikat? Eh, ahli kubur. Apa saq mem nyeselan jelo ni, kance apa saq mem telu natean jelo ni? Bejawab kaya dengan saq mati, jamaah. Saq muk seselan adalah tetebik umur 60 taun, lueqan takadu lalo bekedek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati, muliakan al-mukarramun, dane-dane ustaz saq pulih hadir ngaji jelo niki, hafizahumullahu taala minad dunya wal akhirah. Amin. Yang dewek hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leq dalem Al-Quran disebutkan, napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubi wal absar. Sadaqallahul azim. Salah satu dengan saq bahagie leq dunie, apalagi lemaq leq akhirat. Kayun de, Bu? Ibu kayun de? Napi manik Allah, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Dengan saq ndeq lale isiq bisnis, dengan saq ndeq lale isiq jual beli nan, ndeq lale siq kios, ndeq lale siq bisnis, apapun bisnis silahkan dikerjakan. Tetapi dendeq bae gara-gara no lupaq zikir juk Neneq. Gara-gara itu yang pertama disebutkan oleh Allah adalah berzikir kepada Allah. Makanya inaq, mamiq, ibu, bapak, badeq base keleq pelungguh, sanget sembahyang baraq dengan saq lueq gati ndeq tao, silahkan amalkan zikir. Makanya kemarin di majelis tiang sampaikan ada kalimah yang terbaik dari ulama. Napi basen ulama? Salah satu asya tafrijul ghusus. Araq telu pegawean yang bisa menghilangkan kesusahan, Bapak Ibu. Jelo ni anuq lueq dengan susah. Ibu nanuq sin susah oneq, ndeqman kering pakaian. No masih susah maksudnya. Apalagi saq lain-lain niki silaq. Isiq ujan niki gara-gara ndeq kering pakaian, ibu-ibu lueq susah. Laguq saq paling susah mangkin dengan talet maku. Araq eleq YouTube taoq, nembeh enteq taoq, jamaah. Perlu beh enteq taoq niki silaq. Karena niat tentalet mako, kadin saq mauq haji taun lemaq, sin yaq pulan setoran jamaah, mati mako nan. Akhir mun kelining makon kena labbaik, Allahumma labbaik, ni silaq niki. Iya ruan, aran susah wah silaq niki. Nah, yen tan mangkin, jelo niki, walaupun dengan keadaan begini, kita datang mengaji kepada Allah, berzikir, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek melengkapi ibadah kita hari ini, mari kita bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali saja. Mudah-mudahan hati kita semua diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Amin ya rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu oat susah niki, saq pertama zikrullah, zikir juk Neneq. Siq kedua adalah liqa aulia Allah, bedait kance aulia Allah. Yang ketiga adalah kalamul hukama, lalum endeng ceramah saq tesampean siq ulama. Inget-inget ibu, lalu ngaji tenang. Lamun tetu ande naraq dengan ngaji moleq ndeqn tenang, berarti wale to ngeraos. Wale to tanding jelebapan, wale to tanding kincunan. Lamun tetu, karena ini jaminan dari ulama, sai-sai datang ngaji, yaitu mendengar kalamul hukama, wajib nyaq hilang dari yang disebut dengan gusus atau susah. Silaq mangkin, bukti ya, dan niki silaq. Santam bedait kance tiang, sai pun tao ngaji, lamun tetu ngaji serminan ulama, endeng basen ulama, dateng bale wajib petiaq engkah susah. Ande taq lapah, jaq lapah niki silaq, karena ndeq teman mangan, laguq ndeq saq susah lah, lalu. Nah, silaq mangkin mulai hari ini berzikir, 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 berzikir. Lalu ngaji, lalu ngaji, lalu ngaji, lalu ngaji. Inilah cara kita mencari ketenangan di dunia ini, mencari kebahagiaan di dunia ini, mencari kesenangan di dunia ini, Bapak Ibu. Ibu yang punya motor, hobi jalan-jalan. Coba ngaji tok kadunan. Nu lueq tok ngaji lalu lae, lalu bae ngelining daripada miaq makan angin nunin teparan. Ni silaq ngelining, ngelining, ngelining lalu ngaji, insya Allah akan diberikan ketenangan dan kita tidak akan pernah susah, Bapak Ibu. Tetapi ingat, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala harus kontinu kita lakukan. Bagaimana caranya, base? Yazkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kadim saq tiang pelinggih senamian, tao sebut Neneq leq dalem atim. Tao sebut Neneq leq dalem atim. Kenyeke nganjeng tindoq tidem maupun apapun gang gaweq, dendeq bae putus atim kene Allah. Silaq. Inaq-inaq, papuq-papuq tiang, bapaq-bapaq tiang, dendeq bae putus atim, selalu menyebut Allah, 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 Allah di dalam hati kita, agar dia tidak pernah terputus dalam kehidupan kita, Bapak Ibu. Makanya teori kemarin di Batu Meneq, sekediq ngaji, makanya tiang berani sampaikan lagi. Kenapa orang tidak pernah tenang ketika berzikir? Padahal 1000 sin zikir, katuan. Ibu 1000 sin zikir, nyeribu lamun zikir. Laguq dinini engkah susah. Kuncinya adalah karena kau tidak berzikir dengan hatimu. Elaq doang kadun zikir. Lalok, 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 lalok. Uni silaq niki. Yen tanan Bapak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun bau jaq belajar jelo niki, kadit saq zikir kadu ate. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iza zukirallah wajilat qulubuhum. Lamun sebut aran Neneq no, ye bergetar ate. Ndeq tedem. Ngindik taun milu zikir atau ndeq, tau-tau ye tedem jamaah niki silaq. Makanya getarkan hatimu ketika berzikir. Insya Allah, Allah menjamin. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Enggak-enggak isit ya tenang, yaitu hanya berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Leq kesempatan saq solah niki, tiang mau menyampaikan kalimah yang disampaikan oleh ulama. Ada lima kelebihan orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah. Sai-sai tetep berzikir jok Neneq, yan tetebeng lime kelebihan isiq Neneq. Saq pertame, jamaah, awwaluha fihi ridallahu ta'ala. Saq pertame, sai-sai tetep zikir, wajib miaq teridoi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah teridoi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq yaq taon irup susah leq dunie ni, Bapak Ibu. Lamun tetu dengan zikir, engkah ngerumun. Ape ruen, ape rasen, ndeq saq jengah lalo irup. Ni la ilaha illallah. Kurangan kanduq sili, ndeqn uwah zikir. Kepeng kurang, sili, ndeqn uwah zikir. Ndeqn araq rede leq ate nen sekediq-kediq. Enggaq nentat mangkin sai-sai mele rede leq Neneq, kade saq teredain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba amalan mulai jelo niki, dendeq lupaq berzikir kepada Allah, minimal setelah selesai sembahyang. Piram-piram sembahyang, baraq unik saq leq piran tenaqam, dendeq bae lupaq, demem salam, istighfar telu kali, zikir mane-mane telu liut. No jaq pire-pire kayun, pokok sana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amin. Wah. Pokok saq tetep zikir. Dendeq bae putus dari kalimah zikir ini. Karena sai-sai putus dari kalimah zikir, maka dia putus dari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Yang kedua, wasani. Napi yang kedua? Bahwa innahu yazidu fil harsin ala ta'ah. Sai-sai girang zikir, anu genit yaq gawe ibadah. Anu nyonjot tangen yaq lalo ngaji. Anu nyonjot ngangen yaq lalo sembahyang. Anu nyonjot angen yaq lalo tetenaq tobat atau ibadah. Kaq ie wah tetanduq mangkin, lamun saq males-males dateng ngaji ni, yaq di mazikir niki silaq. Kalau ibu benar mengamalkan zikir, begitu hari Sabtu, saya sudah mulai pakai baju. Hari Jumat sudah mulai pakai baju. Hari Rabu sudah mulai pakai baju. Hari Senin sudah mulai pakai baju. Ke mana kita pakai baju? Kita pigi ngaji, Bapak Ibu. Nah, ie buah zikir. geger. Makanya saq males-males ni timam tetep ngaji, wam kecebol kecelap, berarti jarang zikir. Anak iya tetaon mangkin niki silaq. Nah, mangkin silaq ibu-ibu, mari kita bangkitkan hati kita ini. Kade saq demen ibadah, seneng ngaji, seneng tetenaq lalo ibadah, seneng tetenaq lalo beramal, seneng tetenaq lalo bersedekah, maka syarat yang pertama adalah banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, anna fihi harzan minasy syaitan iza kana zikrullahi ta'ala. Sai-sai kereng zikir, setan rarat pelai demit zikir. Ande naraq dengan bedoe bale. Ndeq tiniq tenang tedem. Bisnis teganggu siq dengan lain. Ibu yang zikirkan sendiri malam-malam. Ni yaq kebem kunci, ni kadim sande lalo boyaq azimat, juk dengan lain anu mahal beras. Memun saq kenaq uni nelaun katuan. Sekalian sadar, bla, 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 brrr, uni sila niki. Tebeng 100.000. Dendeq. Kadin saq selapuq jamaah, mbe-mbe saq tebedait. Mulai jelo nani, lamun araq balem teganggu siq setan. Anak kembakat siq kebangkrut. Anak kembakat siq meno-meni. Zikiran diriq meliq dalem bale no dengan mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan memakai hati. Ie wah langam bersihan balem dari gangguan setan. Ni la ilaha illallah. Demena sakit. Lalu ende ngazimat. Anu tengaq azimat anu naraq kalimah Allah nyalaq taun niki sila. Nah, hari ini keyakinan Bapak Ibu, kalau ada gangguan setan itu, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka setan yang ada di rumah kita, setan yang ada di dalam diri kita, setan yang ada dalam keluarga kita, insya Allah akan pergi dengan sendirinya, Bapak Ibu. Nah, ie tatawat diriq mangkin sila hanya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang keempat, Bapak Ibu, warrabi'u, inna fihi rabkatul qalbi. Karena ingat-ingat, leq dalem berzikir no, teicanin ate yang lembut isiq Neneq. Alhamdulillah, ini laun kita dengar, berjamaah pacu, ngaji pacu, sembahyang pacu, laguq ie tetep sili, berarti tiang jarang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ie ni pesen leq semame mangkin niki, tenaq semame zikir, lamun mele tesayang siq semame. Lamun mele rendah aten semame, tenaq zikir bareng-bareng, dia akan menjadi orang yang lembut, Bapak Ibu. Makanya tiang di mana-mana ngaji tidak pernah tidak menutup dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena kembeqn ilmu saq baruq muk sampean anu, ibu lupa dengan berzikir kepada Allah, dengan kita tutup dengan berzikir, dia akan datang kembali, Bapak Ibu. Ape unin ngaji baruq dikendeng base niki? Ternyata setelah berzikir, oh, ni lo kene nana kekene, sehingga dengan kene neno berzikir kepada Allah, hati kita akan dibukakan oleh Allah menerima ilmu yang kita terima, Bapak Ibu. Yang kelima adalah ayyamna'uhu minal ma'asi ilallah wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kelima adalah lamun tetu dengan berzikir kepada Allah, insya Allah dia tidak akan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Engkah raos dengan, engkah lalo umpet dengan, engkah telu nate leq dengan, engkah pikiran doe karaq dengan lain. Inilah cara membunuhnya, hanya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi. Amin ya rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena sekali lagi, irup saq teicanin siq Allah niki adalah kesempatan. Sehat saq teicanin siq Allah niki adalah kesempatan. Saq ntat hadir ngaji saq tebes siq Allah niki adalah kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, anuq lueq dengan sehat, ibadah ndeq, ngaji ndeq. Karena dia tidak diberikan kesempatan ibadah oleh Allah. Anuq lueq dengan belo umur, tidak sempat bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga malaikat saq tepentun leq atas kubur kaum muslimin dan mukminin, dia berteriak setiap hari, Bapak Ibu. Napi unin beketuan leq kubur malaikat? Dengan kubur teketuan siq malaikat. Napi unin penceramahan leq kubur jamaah? Apa unin malaikat? Eh, ahli kubur. Apa saq mum nyeselan jelo ni, kance apa saq mum telu natean jelo ni? Bejawab kak ye dengan saq mati, jamaah. Saq muk seselan adalah tetebik umur 60 taun, lueqan tekadu lalo bekedek. Tetebik umur 70 taun, wah ngaji jok bodo berak araq due kali. Ayo nin bejawab niki jasa, entek niki silaq jamaah. Nah, ini jawabannya, Bapak Ibu. Araq masjid leq bodo berak, laguq wah berjamaah jelo Jumat doang. Dia nyesal, Bapak Ibu. Dia sangat menyesal, Bapak Ibu. Subhanallah. Saq kedue adalah apa saq mum telu natean. Ye unin dengan saq mati, saq muk telu natean adalah gitaq dengan ngaji, aku angkah tao ngaji. Anuq tekerumun jamaah tie silaq niki silaq. Ye telu nate niki. Di atas kubur ini, dia iri hati kepada kita, Bapak Ibu. Kembeqin? Karena nani aku wah mate, wah angkah tao lalo ngaji. Timaq ka melet zikir, wah angkah tao zikir. Timaq ka mele besedekah, wah angkah ka tao besedekah. Timaq ka mele lalo mene-meni lalo ibadah, wah angkah tao kembe-kembe. Ye basen, al-maghfirullah. Saq araq leq dalem niki, Bapak Ibu. Silaq mangkin ite, sendeq teman nyesel baraq meno, saq lingsir-lingsir niki kerengan te ibadah. Saq masih sehat-sehat ni, dendeq bae gunean kesehatan untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dendeq bae nyesel lemaq demit mate, telu nate lemaq demit. Coba nani toq kadu telu nate. Apa teman telu nate? Telu nate leq papuq-papuq saq rajin ngaji. Dendeq telu nate saq kadu jilbab, jaq niki silaq. Telu nate leq papuq-papuq saq toaq lingsir. Nie doang ketoaqan. Den tao lampaq masih lalo-lalo ngaji. Den tao dedengah masih lalo ngaji. Den tao nyerminan masih tao lalo ngaji. Ie yaq telu natean kenyeket saq irup leq dunie. Dendeq bae telu nate lemaq demit mate. Makanya mangkin nongaq leq akhirat, toq nongaq silaq niki. Mase saq kalah siq nie. Enggaqan basem dalam hal ibadah. Dendeq dunie inaq. Akhirat tiang tunas sama pelungguh senamian. Mase saq kalah siq inaq irup congang basem. Kanggot kene meno, Ibu. Mase saq kalah siq nie. Dengkol, dengkol, lalo masih lalo ngaji, Bapak Ibu. Seot-seot lampaq masih lalo ngaji. Aku masih tao rarat, masih tao ngaji, Bapak Ibu. Silaq, ie tekadu telu nate. Saq bajang-bajang ni, kesehat maran. Kebeleq apa-apa maran. Maksud ndeq saq apa-apa kenen tiang niki silaq. Kebeleq awak, kebeleq naen. Kok ndeq miaq lumbar ngaji, Bapak Ibu. Selapuqan beleq base niki silaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga, Masya Allah, ie rah ruan tiang pelinggih senamian. Kadit saq belajar jelo niki, telu nate leq dengan saq lalo ngaji, telu nate leq dengan saq rajin ibadah, telu nate leq dengan saq tetep berzikir, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Ni saq toaq-toaq ni, ndeq tenunah teleq dengan bajang, karena ndeq nyaq iniq bajang. Reme-reme yaq mentang. Kadu londres kanak bajang, milu kadu londres. Bekincu kanak bajang, milu kadu kincu. Begigi kanak bajang, araq saq begigi emas, tan ape diriq niki silaq. Ternyata gigi palsu kadu niki silaq. Masya Allah. Kadet saq jelo niki tebareng-bareng berusaha. Kadet saq telu nate kenyeket saq masih irup. Leq dengan saq lalo ngaji, leq dengan saq lalo ibadah, leq dengan saq lalo senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga malaikat pun berkata, Bapak Ibu, ni sampean dari Allah katanya. Eh, manusia, wah endah lalo tam teperenget siq Neneq. Lendur wah inggas. Wah inggas lendur, Bapak Ibu. Demen lendur laeq berembe kepacu. Hai, ya Allah, ape ni leq senine? Eh, ari, insya Allah bareng-bareng dunia akhirat ni silaq niki. Laguq masya Allah. Hati-hati Bapak Ibu. Lendur ruah, banjir ruah, ape malik, segala-galanya. Corona sudah ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kita saat dapat cobaan saja baru bertobat kepada Allah. Demen wah liwat, jaq liwat, Bapak Ibu. Selamat jalan corona. Selamat jalan lendur. Selamat jalan segala-galanya, Bapak Ibu. Masya Allah. Nah, jelo niki tiang tunas sama pelungguh senamian. Kadit saq enget saq entat tecoba siq Neneq laeq. Kadit saq pacu-pacu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe kehusuk dengan sembahyang kenyeken lendur, Bapak Ibu niki silaq. Berembe kepacun dengan kenyeken corona, doe saq ndeq wah tetajah-ajah masih teboye doang jaman niki silaq. Laeq jikin saq libur corona, lueq jamaah bedoe kene, piran ta mulai ngaji Tuan Guru corona teuni nah. Mun demen wah koq inggas corona dengan ngaji, din wah penggitan sekali-kali jaman niki silaq. Nin araq karah, piran araq lete, due kedua ne kene. Silaq mene Tuan Guru mulaian bayang nggih, jangke nani din araq penggitan sekeq-sekeq niki silaq. Muk tandaq Bapak Ibu niki silaq. Nah, yen tan mangkin silaq enget saq entat tecoba siq Neneq. Ndeq tetebeng ngaji jaman corona. Enget kenyeket saq laeq ndeq bani irup leq bale jaman lendur. Dendeq saq bai dateng ngeno malik Bapak Ibu. Makanya Bapak Ibu, di dalam kalimah ini disebutkan bahwa kenapa azab itu, kenapa murka Allah itu tidak turun kepada kita. Nabi katanya jemaah, "Laula rijalun khasyi' wa sibyanur radhi' wa bahaimun summa radhi' wa subuhir raqi' la saba alaikum adzabi sabba," manik Allah. Ande ndeq araq dengan saq pacu sembahyang leq gubuk gempang ngeni. Ande ndeq araq kanak kocet nyusu leq inaqan. Ande ndeq araq binatang saq lueq toto taoqan, manik Allah. Ande ndeq araq saq congang-congang niki pacu ngaji, wah saq teturunan azab isiq Neneq. Kesyukur, kangkaq demen araq toaq ngaji anu bersyukur tiang, Bapak Ibu. Lamun bajang doang jaq susah gitan jaman niki silaq. Karena ndeq bani ngedip kiri kanan, Bapak Ibu niki silaq. Makanya wiq Ibu, inaq tuan saq ndeq hadir wiq ngaji, pelungguh saq toaq-toaq niki, ye lain ngaji ibadah juk Neneq. Saq congang-congang ni, ye lain ajin ibadah meleq Neneq, kance tiang saq gagah, Bapak Ibu niki silaq. Kance ibu-ibu karah saq mokoh. Lain ajin ibadah kance saq toaq-toaq, saq lingsir-lingsir niki, Bapak Ibu. Karena kenapa? Rasulullah bersabda, "Afdalul a'malu ahmazuha." Paling afdal amal adalah ditentukan kesulitannya. Silaq, lamun ite zikir masih jelas unit gaq tuan. La ilaha illallah. Lamun saq toaq-toaq, ya, ya, ha, iya, ya. Uni silaq niki. Si kedue, saq toaq-toaq niki, tiang contohan wiq leq bale. Lamun tiang rukuq, ye lain entan. Sempurne taq gaweq rukuq, Bapak Ibu. Allahu Akbar. Tepeng, Bapak Ibu, tepeng dengan rukuq lamun bajang. Araq dengan toaq rukuk, Allahu Akbar. Entah ni silaq niki. Sukalen saq gaweq niki silaq. Masya Allah. Laguq enget-enget, ite saq tepeng rukuk lebih murah harganya daripada mereka yang begitu lebih mahal, Bapak Ibu. Ibu-ibu saq lingsir-lingsir niki, timaq jaq meno tam sujud rukuk, lebih mahal tam tebayah siq Neneq daripada tiang saq tepeng tak sujud. Saq tepeng tak rukuk tiang, lebih murah dibayar, lebih mahal pelungguh, timaq jaq kedeoq-deoq tam sujud. Allahu Akbar. Tiang kene, pasih kene, Allahu Akbar. Kene ke sujud. Dengan toaq ape uninen? Ajuhu Akbar uni silaq niki. Karena ie kesakitan neke ngan niki silaq. Tetapi dia dibayar mahal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yen tareke ngena tuan, pacuan tak sembahyang saq toaq-toaqan ne. Porom saq tetebeng bonus beleq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tiang syukur ada yang tuan ngaji hari ini. Saya bangga, Bapak Ibu, karena ada yang akan mengangkat doa kita ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang lamun tenaq bedoe mau kengat juluq saq toaq, ndeq kengat bebalu, Bapak Ibu. Saq congang-congang, saq due telu, lebih dari 10 aman sudah doa kita, Bapak Ibu, niki silaq. Amin ya rabbal alamin. Nah, niki silaq, kadit saq jelas jelo niki, saq lingsir-lingsir niki. Tiang tunas sama pelungguh senamian, dendeq bae nyesel lemaq dime mate, dendeq bae lemaq dime mate tem teluq nate, yaq melet lalo ibadah baraq papuq iro pasir niki silaq. Mangkin tak serminan dengan saq rajin-rajin, insya Allah kita akan diberikan kedekatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil si ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal. Rezeki saq tetebeng tisiq Neneq, ndeqn rezeki dunie doang, Bapak Ibu. Araq rezeki dunie, araq rezeki akhirat. Araq rezeki zahir, araq rezeki batin. Lamun kayun bahagie, kadit saq mauq rezeki zahir, rezeki batin. Lamun kayun bahagie, kadit saq mauq rezeki dunie, rezeki akhirat. Sehingga mangkin, Ibu, berembe-rembe kelueq harte bende, berembe-rembe tam tetebeng sehat isiq Neneq, berembe-rembe tam tetebeng balung kuat isiq Neneq. Ada rezeki penopang rezeki yang diberikan oleh Allah niki kadis saq teicanin bahagia. Araq lime kelueqin, Bapak Ibu. Ini juga rezeki, tetapi rezeki dunia akhirat. Saq pertame, kelueq rezeki saq lime niki, Bapak Ibu, saq jarang pelungguh senamian perhatian, jarang pelungguh senamian paran rezeki. Saq pertame, syukur. Siq kedue, sabar. Siq ketelu, tobat. Siq keempat, istighfar. Siq kelime, doe. Ingat-ingat niki araq lime, Bapak Ibu, rezeki. Karena di antara kelueq ite anuq lueq dengan ndeq tetebeng besyukur isiq Neneq. Di antara kelueq dengan leq dunie niki, anuq lueq dengan ndeq sabar. Di antara lueq dengan leq dunie niki, anuq lueq dengan ndeq tetebeng tobat siq Neneq, timan jaq bedereq irup kance masejid. Di antara kita semua banyak di dunia ini, lueq dengan ndeq uwah istighfar sekali-kali. Di antara tiang pelinggih senamian irup leq dunie niki, lueq dengan ndeq uwah bedoe juk Neneq, Bapak Ibu. Dendeqn tiang, dendeqn pelungguh. Tiang doang. Jujur niki, Bapak Ibu. Kadang-kadang iniq ndeq bedoe. Jelo Jumat doang, kenyeket saq berjamaah, paling kari sesap dengan saq meruq bedoe. Padahal 16 sesap kancen bejumat. Paling saq kancen istighfar araq due sap, saq kancen zikir araq telu sap, Bapak Ibu. Karena ini adalah rezeki yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah radhiyallahu anhu telah meriwayatkan, jamaah. Qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan sebuah kalimah kepada kita. Napi basana, "Man razaka hamsan lam yahrumu hamsan." Sai-sai tetebeng lime rezeki, ndeqn yaq teharaman terimaq lime dari Allah. Siq pertame, "Man razaka syukri lam yahrum ziyadah." Sai-sai teicanin rezeki saq aran syukur isiq Neneq, ndeqn yaq teharaman isiq Neneq, wajib yaq teromboq harte bende ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib yaq teromboq keberkahan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq manik Allah leq dalem Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Sai-sai bersyukur, yaq keromboq, manik Allah. Enteng jawabannya, Bapak Ibu. Sai-sai bersyukur, yaq keromboq, manik Allah. Anuq berat dengan bersyukur, Bapak Ibu. Eleq oneq kelemaq, araq ndeqman kene syukur saq tetebeng irup. Saq entan mangan oneq kelemaq, tiang doang lupaq kene alhamdulillah syukur. Kadeq saq jelas, dendeq saq paran jamaah doang. Ternyate ite masih giranget lupaq, Bapak Ibu. Makanya mangkin belajar, apapun yang kita terima dalam hidup ini dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Minimal alhamdulillah, Bapak Ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah masih kirup, alhamdulillah araq balung, alhamdulillah tao ngaji, alhamdulillah bedait kance tuan guru, alhamdulillah tao tokol. Semua kita ucapkan alhamdulillah, akan ditambah tenaga, akan ditambah. Nae nem saq mule ndeqn tao tokol, karena alhamdulillah tao tokol, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balung mule sekediq, sengan saq kene, alhamdulillah, memebeg balung aran Neneq, ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq rekeng kodeq beleqin, tetapi yang dihitung adalah karena tetebeng isiq Neneq. Kan ini cemoh laloq tetebeng kepeng siq amaq. Timan 1000 amaq lebih. Ndeq tetebeng siq tuaq. Base mukai kesolah taterongoqon. Tetadean bale siq amaq. Padahal anu robek, Bapak Ibu. Anu lengeq, Bapak Ibu. Laguq amaq kadean. Ndeq kakembeq-kembeq mo kangen base niki. Ente beli siq dengan aji semiliar. Kadang-kadang ndeq mele jualan. Sengan saq amaq tadean, Bapak Ibu. Nah, sekarang begitu cara pelungguh senamian. Kadi saq besyukur, balung neneq eleqin. Sehat neneq eleqin. Santak tao lamaq ngelampaq neneq eleqin. Santak tao ngaji neneq eleqin. Sehingga ndeq naraq langat yaq ndeq berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng-bareng. Balung mbeleq ni, Bu. Allah. Sehat mbeleqin. Hidup mbeleqin. Santam lalo ngaji mbeleqin. Alhamdulillahirabbil. Niki silaq. Yang kedua, jamaah, man razaqas sabri lam yahrumus sawaba. Sai-sai tetebeng rezeki aran sabar, ndeqn yaq teharaman isiq Allah, yaq tetebeng balasan pahala yaq paling beleq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab." Ingat-ingat, ndeq naraq balasan orang yang sabar kecuali dari Allah yang tiada terhingga balasannya, Bapak Ibu. Makanya silaq mangkin sabar-sabar irup leq dunia niki. Timan tang ngeluh, ndeq naraq kenenan. Anden belah piring ketisiq kanak, dendeq sempataq kanak, timaq sempataq ndeq nyaq tulak, papuq. Telang montor, anak din bani oleq sin sempataq, timaq sempataq ndeq nyaq bau tulak, Bapak Ibu. Eto tetoloq kesabaran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini datang dari Allah dan pasti akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pirah nembeh tegenti siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi dengan syarat sabar, Bapak Ibu. Enggak-enggak mangkin silaq. Sai-sai ndeq sabar leq dunia niki, jamaah, maka dia seolah-olah tidak percaya kepada takdir dan iradatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mereda leq neneq. Silaq mangkin inaq-inaq tiang saq lingsir, sabar inaq. Iya ruwet silaq niki. Wah, iya perjalanan ni ropok saq toaq berembe saq tak tebeng, saya serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, wa man razaqa fit taubah lam yahrumul qabul. Sai-sai tetebeng rezeki tobat isiq neneq. Karena ingat-ingat, tobat ini adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai tetebeng rezeki tobat siq neneq, ndeq yaq teharaman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib yaq teterima tobat isiq neneq. Pokok tao kena astagfirullahalazim, pokok nyesal, wajib yaq teterima tobat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq tuah pinaq dosa, Bapak Ibu. Tidak ada orang yang tidak pernah berbuat dosa di dunia niki. Saya sama, ibu sama, kita semua pernah berbuat dosa. Maka sengat saq lalo ngaji, ibadah, mudah-mudahan gara-gara itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwallazi yaqbalut taubata an ibadih." Karena hanya Allah yang menerima tobat-tobat hambanya. Lamun bau inaq, meme, papuq, naq tuan base leq pelungguh, dendeq lupaq zikir, dendeq lupaq istighfar, minimal 70 kali sejelo semalam. Berembe yaq tentan, hingga subuh 15, hingga zohor 15, hingga asar 15, magrib 15, isya 15, insya Allah cukup pun 75, ia lantaran ia tehapus dosa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawet laguq araq pamungkas sekeq doang, sai-sai baca niki sekali, ente hapus dosa, walaupun kebeliq baraq kebeliq kowok aiq segara saq araq leq perlauq, saq araq leq perdaya, saq araq leq perbat, Bapak Ibu. Napi kalimahnya? Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ane harani ngaji wasilah niki padahal sampun kesampean. Ada jaga 4 bulan saq laeq niki laguq lupaq Bapak Ibu niki silaq. Tunas. Bilang jelo mane-mane sekali. Ndeq jaq bau subuh, zohor taoq. Kenyeke meriap, iye taoq bace ne. Em uduq ndeq uduq, pokok saq bace ne niki silaq. Silaq bareng-bareng telu kali jamaah. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Muq kalimah saq sekeq niki, iye jari amalan pokok, Ibu. Inget-inget. Inget-inget, ndeq bae lupaq menghapus bilang jelo. Berembe ntanet, bace saq baruq niki. Sekali doang, langsung terhapus dose, Bapak Ibu. Muq tiang tunas sama ibu, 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 dendeq bae, ndeq pinaq pengapus bilang jelo. Bilang jelo, iye jari pengapus paling pamungkas, Bapak Ibu, yang diajarkan oleh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibu dait, Ibu? Oi, Ibu. Dait dah. Inget-inget, penghapus base niki silaq. Sehingga mangkin ape mauq ngaji base? Enggaq-enggaq mauq ngaji saq paling niki tetebek penghapus sekeq isiq satu boda kene base. Saq bilang jelo kiaq kadun hapus. Baraq sapu, lamun tompoken, tetep pernah lueq begaq beratet nyapu, Bapak Ibu. Laguq lamun bilang jelo demen kelemaq, anggep ibu nyapu tiap pagi, nyapu dosa unin teparan. Apa nyapu dosa itu? Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tetep ke ketuanan. Lemaq Sabtu andik masih kari sekali ke ngaji jamaah Sabtu saq lemaq doang niki silaq. Kadim saq tetep, iye jari penghapus, iye jari makanan pokok kita, kalimah tadi. Nggih, Ibu, nggih? Nggih. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang keempat, wa man razaqal istighfar lan yahramal maghfirah. Sai-sai tetebeng rezeki istighfar baraq kalimah saq baruq niki, den yaq teharaman siq Allah Subhanahu wa Taala, wajib yaq teterimaq segala permohonan ampunannya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wajib yaq teampuni dose ni siq Allah Subhanahu wa Taala. Kan enggaq mangkin pelungguh bedoe mangkin. Ya Allah, icanin kami rezeki syukur. Ya Allah, icanin kami rezeki sabar. Ya Allah, icanin rezeki tobat. Ya Allah, icanin kami rezeki istighfar. Saq terakhir adalah, ya Allah, icanin kami rezeki doe. Kan ndeq tuah bedoe, enggaq tunin. Ya Allah, mudah kenteng jodoh. Oh, niki jaman niki silaq. Ya Allah, saq bebalu niki silaq niki. Enggaq nunin, mudah-mudahan sehat. Nah, silahkan. Laguq titip sekali, mudahan icanin kaji rezeki syukur, icanin kaji rezeki sabar, icanin rezeki tobat, icanin rezeki istighfar, icanin rezeki doe, Bapak Ibu. Karena anuq sulit, anuq lueq dengan din wah tobat sekali-kali, anuq lueq dengan din wah istighfar sekali-kali, anuq lueq dengan din wah syukur sekali-kali, anuq lueq dengan din wah sabar sekali-kali, anuq lueq dengan din wah bedoe sekali-kali, Bapak Ibu. Nah, inilah rezeki yang paling besar diberikan oleh Allah. Rezeki yang kelima adalah, wa man razaqa fid du'a lam yahrumul ijabah. Sai-sai tetebeng rezeki bedoe siq Neneq, maka lam yahrumu, ndeq niaq teharaman, wajib teterimaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah niki silaq. Subhanallah. Silaq sekat searan bedoe niki. Padahal meno tat sakit, kita kadang-kadang ndeq tuah taon bedoe sekali-kali. Begitu kita doa, ya ampun, tetebeng siq Neneq. Ape nit ngerumun? Eleq laeq jaq eleq ngendeng leq Neneq. Uni jaman niki silaq. Ini ngeraos kena meno kaq tuan niki silaq. Kadi eleq laeq jaq tok ngendeng eleq Neneq. Ini saq nani tok ngendeng base jamaah. Karena dari dulu kita tidak diberikan rezeki doa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nit teicanin bedoe isiq Neneq, Bapak Ibu, sehingga hari itulah kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baru ditambah yang keenam, jamaah. Wa fi riwayatin, dalam sebuah riwayat yang keenam. "Man razaqal infaq lam yahrumul khalfa." Sai-sai besedekah, ndin yaq teharamani siq Neneq, wajib yaq teganti siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye wajib yaq teganti lamun besedekah. Saq tetajah, wiq, siq Tuan Guru Muhdar. Ilangat mauq, lamun bau dendeq lupaq, sadakah subuh. Sadakah berembe yaq mentan naq tuan, care laeq dengan toaq. Bedoen kekelo, kekelo bedoen dengan toaq laeq. Misal, kelemaq bedoen 5.000 oloq. Lemaq 5.000 oroq. Nah, lemaq jauq, embe saq lumbar yaq ngaji, embe saq yaq lumbar juk masjid, sai saq mau bebeng, sekali seminggu bade, sekali 2 minggu bade, silahkan Bapak Ibu. Tapi sudah ada sadakah subuh, Bapak Ibu. Tiang bedoe kekelo ke bale, yang isinya mungkin tidak tahu, kadang-kadang 5.000, 10.000, 20.000, 50, kadang-kadang, Bapak Ibu. Tapi tiang salurkan hari Jumat kenyeke saq bejumat. Kalau ibu boleh salurkan ke majelis taklim, di mem datang ngaji, jauq juk kete, jauq juk, silahkan Bapak Ibu. Tetapi titipnya di subuh tok titip. Ande manyugulan misal, leq Bodo Berak. Nah, ane moloq kelemaq, ane maq tukang nyugulan leq Bodo Berak. Lemaq leq Bodo Berak tem sugulan, tetapi sudah niat subuh sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lumbar juk to, retot, oloq kelemaq subuh, jelo Rebo misal, kelemaq rubuh ni tokanuun. Lemaq oloq kepeng nu, ie jauq lalo ngaji. Begitu juga ande majuk Batu Meneq, oloq 100.000 misal. Lueqan juk Batu Meneq silaq niki. Batu Meneq lueqan silaq niki. Suka lesak gerak julu karah niki silaq nggih. Oloq kelemaq-lemaq, aku oloq juk Batu Meneq base majelis. Ande mem ngaji muq jauq 100.000, dendeq 10 jaq niki silaq nggih. Kade saq lueqan. Nah, silaq lamun bau. Tapi kah? Oh, ya Allah. Nah, niki silaq nggih. Mudah-mudahan pengajian yang singkat ini ada maknanya bagi kita. Muq inget-inget jamaah, rezeki saq lime niki kadit saq jagaqan. Selalu bersyukur, selalu sabar, selalu tobat, selalu istighfar. Lain tobat kance istighfar, inget-inget. Lamun tobat engkah gaweqen, lamun istighfar ngene ngampun. Kadin saq jelas niki silaq. Lamun tobat engkah, lamun istighfar ngene, nah, kadin saq jelas. Dene alhamdulillah, laguq tetep gaweqen. Berarti ndeqman tobat, istighfar doang jari niki silaq. Lueq dengan tobat engkah gaweqen, laguq din wah ngendeng nunas juk Neneq jamaah. Engkah jaq gaweqen, laguq din wah istighfar juk Neneq. Sama artinya selae 25, Bapak Ibu. Tobat, berhenti mengerjakan, istighfar, kita minta supaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.